My name is Reverend Christopher David Kanyenda, Lead Pastor, MSONKHAMANJA CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to MSONKHAMANJA CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Tiyamike mulungu kwambiri monga tanena kale kunena kuti ndi chisomo abusa komanso mpingo wa MSONKHAMANJA kuti mukhoza kuti panganawo kuti ife tikhale nawo gawo limodzi la chisomo chimenechi masiku 200 a chisomo cha mawu a mulungu kotero Ambuye alemekezeke. Ndipo mwa chisomo cha mulungu mpingo wa Ambuye wa MSONKHAMANJA mu masiku amene watuma ine kuti ndikhale nawo mmodzi mopemphera nanu, ndiye kuti andipatsa phunziro limene lakuti beti tikhoza kukhala ndi the life changing giving, kunena kuti kupereka kosintha moyo wa munthu, kupereka kogwedeza kumwamba, kupereka kuja kuti kumwamba kuzidabwa kodi mwana wathuyo nchiyani. Ndiye zimene mulungu nthawi imeneyi akhala akulankhula nafe, kupereka kogwedeza kumwamba. Ameni. Kupereka kodabwitsa kumwamba, kuti kodi kudziko lapasilo ni mmene wanthu afikira pokanira mawu a mulungu alikonse kodi wina mwana wanga akhoza kupereka modabwitsa chotere kumwamba madabwa nafe. Ameni. So lero lino tikhala tikuyala maziko a phunziro limeneli, tikhala tikuyala the concrete foundation ya phunziro limeneli kuti tikamanyamuka bwinobwino tizikhala kuti tiunyamuka pa foundation yolimba. Moti maziko athu amene lero lino tinyamukire ndiye kuti ndi Galatians chapter 6 verse number 7. Galatians chapter 6 verse number 7. Galatians 6 verse number 7. Chipangano chatsopano chimenecho Galatians 6:7. Ndikalata yosavuta kuipeza, mukangoti mwafika 2 Korinto kalata yotsatira ndiye kuti ndimene ya Galatiya. Muthandize neba ngati ausauka, muthandizire neba kuti ngati neba wasauka ndili pano thandizo lako. Amen. Yes, Galatians 6 verse number 7. Akuti malangizo otsiriza kulawirana, ndiye ife pa number 7 iyo imene akunena kuti musanyengedwe, mulungu sanyozeka, pakuti chimene munthu achifesa chimene chonso adzatuta. Musanyengezedwe, mulungu sanyozeka, pakuti chimene munthu inu ndine tichifesa chimene chonso tidzatuta. Azathu Anglezi polemba akuti do not be deceived. Do not be deceived. For whatever man sows, surely that and only that he will reap it. Chimene munthu akufesa amakolola chiti chomwecho. Tiye tipemphere. Ndi njala yathu mulungu, ndi ludzu lathu kuti inu nokha mudzipezekezetse nokha malo anu. Ife tabwera nayo mitima yopanda kanthu, imene mulungu wathu tikulakalaka kuti chifuniro chanu chidzaze mitima yathu yopanda kanthu. Ndipo kuti chotsani maganizo athu, chotsani zolakalaka zathu, koma mudzale mtima wofunafuna kupezeka kwa inu Yehova. Yehova zikomo kwambiri. Muthyole chifuniro chathu chimene nthawi zambiri woyipayo mdierekezi amafuna azitichotsa pa chimene mulungu mafuna ife titachita. Tikumukaniza mmawa uno kuti pamene tiyambaso gawo lina la maphunziro amene atumika anzanga akhala akuphunzitsa pano, monga Yehova mwatigwiriziza mu nthawi imene atumika anzanga akhala akuphunzitsa maphunziro osiyanasiyana pano, Yehova mutigwirizizanso mnthawi. Ndipo kuti woyipayo mumkaniza kupezeka pakati pathu, woyipayo mumkaniza kupezeka m'maganizo mwathu, koma Yehova yikani zimene mukufuna ife titachita, popeza zonsezi zikamalizika tikufuna titadzaona ulemerero wanu kumwambako. Mulungu zikomo kwambiri
popeza woyipayo nthawi ya mthera ndipo amadziwa za chilango chake chimene chikubwera, amalakalaka asakalowe yekha ku gahena, ali pa ntchito yosesa wanthu akalowe nawo limodzi. Tisakhale ife msonkhamanja takana mdzina la Yesu, koma kuti chifuniro chanu chitenge mitima yathu kuti tione dalitsolo chifukwa cha dzina la Yesu. Ameni. Wakotedwa mwambuye wathu Yesu, sindikufuna ndingofikira poti kupereka nkutani, ayi tiyale maziko. Chifukwa chiyani? Kupereka ndi pulisipo, ndi lamulo la Mulungu. Ndiye lipokhala lamulo la Mulungu, pali zimene zimenera zichitike kuti kuperekako kuchitike. Ndiye timafuna kuti lero tiyale maziko yawa, kunena kuti Mulungu amalemekeza chiganizo chimene munthu iweyo pawekha wapanga. Either ndi chiganizo cholakwika kapena chabwino, Mulungu amalola ulemekezo kuti popeza wasankha kuti uchita chimenecho utachita, koma uyembekezere zotsatira za zimenezo. Chifukwa chake okondedwa, wolemba kalata imene ya Galatiya akutiyalira maziko aphunziro lathu lakuperekana pamene akuti musanyengezedwe. Mulungu satani sanyozeka. Polemba mawu awa akulemba Mulungu podziwa maganizo a ife wanthu, kuti kuyena a ife kuperekako ndi chinthu choti timachiona chipsinjo. Haleluya. Timachiona chipsinjo, ndipo mwina kuti tifunse ena mwa maganizo a Khristu kuti inu tatchulako ni gawo limene mu mpingo mumaliona kuti koma gawo limeneli atantali chotsa koma mpingo ukhoza wabwino. Ndithudi wena akhoza upezeka kuti koma otangu chotsa gawo lopereka kuti tizimpira upemphera upereka kuti iyi ni khoza uva bwino. Alipo akhristu amaganiza inu those lies. Fusana neba kuti mulina nguloti kupereka kuti tafusana amenewa. Alipo ndithu akhristu amene utatu wafuse kuti inuyo maganizo wanu kuchalichi ingawo lili limene akhoza chotsa kuti kuinuyo lifike poti chipembedzo chakoma mkuvura koma atangu chotsa zopereka koma kuine ntendere ndaupeza. Alipo maganizo otero. Chifukwa chake olemba buku limene la Galatiya, Paulo akuona kuti mu mpingomo alimo ndithu wena amene amaganiza kuti kupereka ndi chipsinjo kwa iwo. Ndiye akunena kuti musanyengezedwe, Mulungu sanyozeka. Muchira ina afuna amunene kuti iwe lokuti apanga chiganizo choti sindingakupatseni Mulungu yakhalabe ndani? Mulungu palibe chimene chingasinthe, koma zotsatira tsopano zibwera kwa iweyo zosaperekako. Haleluya. Musanyengezedwe, Mulungu sanyozeka. Ndini matero kunena kuti titi masulile mawu amenewa kuti do not be deceived, for whatever man sows surely he will reap it. Titi masulile mawu amenewa verbatism, word by word. Ndiye kuti tikhoza kunena kuti musamadzinamize nokha. Mulungu sadzalola kupusitsidwa ndi zonena pakamwa pa wanthu. Verbatism, word by word, kuti masulema amenewa. Ndiye kuti Mulungu akutitsimikizira ife mpingo wake kuti musamanyengezedwe. Mulungu sadzalola kupusitsidwa, ndipo iye amene akuyesa kuti akupusitsa Mulungu mosadziwa akudzipusitsa yekha. Tauzana neba wanu kuti tikudzipusitsa tokha. Mulungu sadzapusitsidwa moyo uno. Kulibe sadzapusitsidwa. Chifukwa chakuti simudziwa kuti pamene mulunyalapsa magawo ena amene Mulungu amatilamulira mosadziwa mumakhala kuti nokha mukudzipusitsa, ndipo nokha mukuyidana zotsatira zakudzipusitsawo. For whatever man sows surely he will reap it. Chimene achifesa munthu adzatuta chimenecho. Okondedwa, gawo loyamba nimafuna tione kunena kuti phunziro number 1 mu chimenechi, munthu ukafesa umakolola exactly chimene watanicho wafesacho. Gawo loyamba la phunziro limeneli. Wafesa nthochi ukolola nthochi. Wafesa mpapaya ukolola papaya. Wafesa mango ukolola
mango exactly chimene wafesacho umakolola chimenecho. Wafesa chivundi pamaso pa Mulungu ukolola zotsatira za chivundi. Ukufesa chiyero pamaso pa Mulungu ukolola zotsatira za chiyero pamaso pa Mulungu. Ukupeleka kwa Ambuye ukolola zotsatira za kupeleka. Sukupeleka pamaso pa Ambuye ukolola zotsatira zosapeleka. Umakolola zimene moyo wako wafesa. Hallelujah. Yes. Umakolola chimene moyo wako wafesa. Ndipo asathu malingana ndi odziwa mbewu, asathu amene achitesa maamulu za mbewu amanena kuti a 10 kg packet of maize seed, kapaketi ka 10 kg ka mbewu ya chimanga ukabzala pa 1 acre nusamala, asathu amene amadziwa za ulimi amati umakolola 40 to 50 bucks. Kunena kuti ka 10 kg komekaja kamachulukana. Tibwere kumawa bwino. Zinthu zochepa zimene mumaziona kuti zazing'ono zimene mumachoka nazo pamaso pa Mulungu, koma zotsatira zake zimakhala zochuluka kwambiri nzopweteka miyoyo ya wanthu ena. Ka 2 kg kanyemba ukabzala asathodzeza ulimi amati kamatipatsa 48 kg ya nyembazo. Zimachulukana kuchoka pamaso pa Mulungu kumene timachoka magawo yena ngati awawa kumakhala ndi zotsatira zambiri. Ndi zotsatirazo ntambiri sizikhudze inu nokha inuyo na amene simuchita mawu a Mulungu koma chifukwa muli pa banja pofunula nga inuyo alanga mbanja lanu lomwelo sizikhudze iwe wekha. Ayi, haleluya, sizikhudze iwe wekha. Zimachulukana, zimachulukana. Chimene wafesa umakolola chimenecho. Amen. Yes. So zinthu zazing'ono zimene tikhoza kuzipanga motsutsana ndi mawu a Mulungu zimabweretsa zowawa kwambiri pa miyoyo yathu. Ndipo okondedwa, khomo la madalitso woopsa limene Mulungu adayika potsiriza mu mpingo wa Ambuye ndi pamene munthu akuta. Ndiye Satana anadziwa ili ndi khomo lodabwitsa lotsegula chisomo, lotsegula makomo yotsekeka ndi lili. Adazidziwa Satana zimenezo. Ndiye amayesetsa kulipanga blindfold, kutitseka maso kuti tisaone zimenezo. Mota ifa mbiri zakuti kupereka ndilo khomo la madalitso a Mulungu sitidziwa. Timanguona chipsinjo inu nesa Satana mumudziwa ngoyipa zedi. Satana amangokutangwanikitsa nuti uziona vuto koma kuseli kwa vutolo suona zimene zili kwaye. Ndi amantitangwanikitsa nuti upereka runko wawo. Teliwe mavuto lina mnyumba uzikapeka kuchechiko upereka runko wawo. Saonetse kuseli kwapereka kuti kuli dalitso lanji. Satana sachita zimenezo. Amankutangwanikitsaniza apa za kuseli kosakuza. Amen. Ndi zimene Satana amachita zimenezo. Chifukwa amadziwa kuti principle iyi ya giving ndi imene ndi key yotsakula maloko yokani kutsakuka ndi maganizo a dziko lapansi. Amatsakuka ndi giving. Ndi Satana ngochenjera kwambiri. Amatitseka maso kuti tisaone zimenezo. Nkungoti sila madandaulo khoka. Inuyo muone mene timadandaulira. Ndipo Satana ingochenjera akhoza utipatsa chisomo choti tidzipemphera tidzichire chilichonse mu mpingo koma tikangofika pa nkhani ya giving muona madandaulo wake mene madandauli ayi koma kumpingoko kodakula mpingo aganiza bwanji zachuluka ati inu zosonkhazi kodakula kuti titani ukhala kwake titani iye utaka mava kuti kuli madandaulo tele amati ya cholinga changa chutani chikwanitsidwe choti wanthu awo asadalitsike. So chilichonse chimene tikufesa timakolola. Ndipo okondedwa chimene tikufesacho chimachulukana. Kunena kuti kuchoka pamaso pa Mulungu kumene mukhoza uchoka inuyo sikukhudza inu nokhayi kumakhudza ngakhale banja lathu. Tikukamba pano alipo mabanja ena amene mwina zina sizikuyenda bwino, banja loselo lusafala chifukwa cha chiganizo chimene bambo ndi mayi mnyumbamo adapanga pa nkhani ya maperekedwe. Tifika magawo osiyana maperekedwe mu 3 weeks imene kuli maperekedwe amasika kuli tifika kose kuti kupereka kumene Mulungu amayembekezera kutsakula madalitso a wanthu. Sili mapereka masika kuno.
koma mukhoza kuona kuti madandaulo wake nzochitika mu nyengo zimene zizi zimakhaza kuti Satana atachenjerera akutitsekera madalitso wathu tifika kumeneko. Haleluya. Nanje muwike omaliza zakharu yangana kwambiri za masika nanje kamba za masikazo mbewu ine nimavutika nekha kumunda ine nimavutika nekha kumunda ferelezo ovuta uyu kodwa kuti nzikapeka sothumba thumba lokuti nilachani kuchaichiko koma soganiza laka Satana akamona zimene zichama kondwa mpingo wanga mpingo wa Mulungu salandire madalitso amakhala kutseka wokondedwa ki yaikulu yotsakula dalitso pa moyo wanga yotsakula dalitso pa banja pathu yotsakula dalitso pa mpingo wathu amsonkhamanja ndi pamene akhristu atsimikizika kupereka kopsetsa mtima atauzana nebo kupereka kopsetsa mtima. Haleluya. Pamene Satana akutseka kuti tisapereke kupereka kopsetsa mtima nkuti ndili ndi zinthu 10 chimodzi cha Mulungu ndiwo ma Mulungu amenewo chakhumi ndikupereka kopsetsa mtima nkuja kuti iwe Satana malomo ndikaniza chimodzi chomwechi ndikukhaulitsa ndipereka viwiri pa vinthu 10 hivi ndikuti kupereka kopsetsa mtima kumeneko komsowetsa chochita Satana mjelekezi chili chonse chimene tikufesa timakolola chimenecho. Gawo 2 mphunziro limeneli chivundi chimasangalatsa pochifesa koma zotsatira zake zikabwera zimakhala zochititsa manyazi. Munjira ina uchimo umasangalatsa pouchita koma zotsatira za uchimo zikabwera akuluakulu zimakhala zochititsa manyazi. Kuchoka pamaso pa Mulungu sikuvuta koma wokondedwa kuti ubwererenso zimatengera gulu lina la wanthu ligwade pasipa likupempherera chisomo chibwerere. Magawo yawawa akuluakulu tisamayiwala amene wayi tikhoza kuchoka pamaso pa Mulungu nkusiya uchita zimene giving ni principle nkusiya zimene Mulungu amanena nkusiya zimene Mulungu akulamulira ndi chidule kuzisiya zimenezo koma zotsatira zakezo zikabwera zimakhala zowawa ndipo nthawi ambiri wanthu timazikana zimenezo. Ndibwereze statement imeneyi uchimo umasangalatsa paura koma zotsatira za uchimo zikabwera zochititsa manyazi. Ndili kumarenje CCAP ndachula ndili palaini apapo sinyeza kuti whatever example tizipereka we are not joking here tili pa mawu a Mulungu. Ndili kumarenje CCAP kusalima kuti mudziwe kuti uchimo pochita umasangalatsa koma zotsatira zikabwera zimakhala zochititsa manyazi. Banja kunena kuti ife sitingapereke kwa Mulungu inali nthawi ya masika sitingapereke kwa Mulungu ndipo Satana ngoyipa akuti sindingapatse munthu ndeni mara ukopori kunali kumudzi kuno ni mtauni kulibe so maganizo akhozo khalapo ra upereka masikano upatsa munthu akuti sindingapatse munthu ni mafurika nekha ulima kumunda ndi Mulungu akuti msavurike msapereke okondedwa. Mulungu amagwitsa ntchito chilichonse chimene wafuna. Adagwitsa ntchito chitsamba kulankhula ndi Mose, adagwitsa ntchito bulu kulankhula ndi Balamu, adagwitsa ntchito phokosolo kuchokera kwa ono kuti banja lija asemphana maganizo phokosola kula amayi aja kuti awapita kwawo moti chimanga chicho lugawana moti obambo basi otenga kumatumba 25 omayiso 25 olupita kwawo basi odapita kwawo amayi kwa waso sikuda vuto walandira amadze kuti abwera mchimanga kabwerani paja tikamapita kumudzi kuloti aludzezo kuti abwera mkatundu sikuvuta amachitu chemerera kabwera adakupeza okulakula kabwera kwanu kuno adziwa kuti pobwera tidzathandizana zimene abwere nazozi. Okondedwa amayi adapita akwawo kukathandiza chimanga matumba 25 kudya abamboso kunazunguzika mutu amayi adachoka mayi chatha bambo chatha okurobala osewacha nobwererana nkumavutika kuopsa ngati sada kulole nthumba limodzi lomwe. So okondedwa uchimo pochita umasangalatsa koma zotsatira zikabwera zochititsa chani manyazi.
chili chonse chimene moyo wanu mulutsimikiza kuchita chikhala nzotsalira zimene zonso. Chili chonse chimene moyo wanu mukuchita, banja lanu zimene mukuchita chikhala nzotsalira, whether zikupanga in line with the word of God or not, zili nzotsalira zimene chifukwa mukufesa. Chivundi chimakoma pochita zotsalira zake manyazi. Kuchoka pamaso pa Mulungu sikuvuta, koma kuti ubwerere umazuza wena kupempherera. Ndi principle iyi Mulungu adayilemekeza kuopsa chifukwa chakuti ndi principle. Adanena kale wochita zimene zoyo adalitsika regardless kuti iyeyo adatembenuka mtima kapena. Mulungu amalemekeza principle yake. Ngati ukupereka pamaso pa Mulungu, Mulungu amati zotembenuka mtima zibakhala apo, koma tiyamba tachita zotsalira za izi wochitasi. Zotembenuka mtima zo tidzaziona izo zonse zotsalira. Ngati sindi wotembenuka mtima sukalowa, koma ife tiyamba tachita zotsalira za izi wochitasi. Nchifukwa chake okondedwa ndimati nkutsimikizireni. Tili tokha muno timatelo kunena kuti ife timapembedza Mulungu wa moyo. Yesu wathu ni wa moyo. Alipo azathu amapembedza zinthu zopanda moyo. Koma gulu limene lolo chifukwa chakuti limapeleka kwa Mulungu ndithu, Mulungu amalemekeza aspect yoperekayo. Zinthu zawo nkumayenda moyo uno. Ndikupatseni chitsanzo ichi kuti zimveke bwino. Inuyo ndine ndife akhristu amoyo pamaso pa Mulungu. Ndiye inuyo mwapeza munda, chidakwa chapeza so wake munda. Chidakwa chicha nkukasosa kumundako, nkukachita galauza kumundako. Inuyo ndine oyaka pamaso pa Mulungu amoyo osakasosa kumundako, osakachita so galauza kumundako. Vula nkubwela abzale ndani osapempherayo ndine oyaka koma sindakasosa. Abzala nda osiro oyaka nda abzale ziyambwela. Mumvetsetse mmene mawu Mulungu amachitira. Awa wadadamwalira lero sakalowa kumwambako chifukwa sadatembenuka mtima nchidakwa. Kani ya salvation awaweli kutali. Koma in terms of preparation yachitikayi aoneke kuti wachita zanzeru ndi uyu usiyana ndine. Ndibwere kwa example ina. Mumvetsetse zimenezi. Akuluakulu munthu wina akhoza kukhala kuti si mkhristu sapemphera, koma ali ndi mtima wachifundo wopereka. Tikukamba za principle of giving, the life changing giving, kupereka. Alipo anthu amene oti iwo upemphera koma deralo kumene amakhalako amawatchula kuti ndi abambo achifundo na amayi achifundo, amathandiza dera. Alipo anthu amene wo amapereka. Wokondedwa upatula kuti kumwamba sangakalowe sadatembenuke mtima, koma Mulungu alemekeza gawo ilili ndipo zizimuyendera ku gawo ilili, koma chipulumutso chake dera ayamba kutembenuka mtima. Ndi chifukwa chake amwenyewa aja amapindula ndipo zawo zimayendera. Iwa aja Yesu yayi ndipo tikabwera kuti chinge yathu wopanda Yesu sakalowa kumwamba. Ayi ndati iwa ajawo zankhane chipulumutso cha, koma mutaona amene amadalitsikira chifukwa cha mtima. Amadalitsika. So Mulungu amalemekeza principle iyi regardless yakuti mdatembenuka mtima kapena ayi. Ndimafuna mumvetsetse pamene. Ndipite mbali nayi. Ukhoza kukhala udatembenuka mtima oyaka kwambiri pamaso pa Mulungu, koma chimene ukufesa iweyo ukufesa kuti ine sindingapereke. Chichitike nchiyani? Zimene Mulungu adakhazikitsa ngati zotsatira zimene zizibwera kwa anthu amene akuchita izi, iweyo zimenezo sukumana nazo moyo uno. Haleluya. Ndibwereze. Ukhoza kukhala munthu amene
magawo yonse yachikristu moyo wauzimu ali bwino. Koma ngati mbali izi nthu mulungu akuona kuti sizili bwino, zina zimene mulungu adakozera wanthu kuti zizibwera ngati zotsatira za izi, udzipemphera ndithu koma sukumana nazo moyo uno. Ayi. Amen. Chonde akuluakulu tili ni zinthu zimene mulungu adatikozera kuti tikumane nazo moyo uno. Moyo uno tili ndi zinthu zimene mulungu adakoza kuti tikumane nazo moyo uno, koma zimene zozo zimakhala by product zotsatira za principle iyi. Ukupereka udalitsika, mawu mulungu sadzapita padera akuluakulu. Ukupereka udalitsika moyo wake omwe. Endi dalitso lake malikamba amakamba sadalitso loyambira pompano basi. Sakamba za in vacuum, sakamba za kumwamba kokhalisa na pireko. Kudalitsikako kumayambira pompano basi. Ukatsatira chimenechi sudzasowa. Salimo number 23. Amwayi amene Yehova akhala mbusa wawo sadzasowa. Kusasowako kumayambira pompano basi. Ukupereka zoyeneleza zimene mulungu adamuyikira munthu zabwino umaziyambira pompano basi. Akuluakulu kumwamba ari kulibe sausage. Tinene tuzoona. Kuli sausage kumwamba ngati? Sausage adamuyikira kuti tidye pompano basi. Ndiye sukudya sausage wapanda ndalama. Ndalama imene ibwere chifukwa cha dalitso limene mulungu akukupatsa. Uzena neba kumwamba kulibe siroko. Aya akuluakulu. Zimene mulungu waika kuti tikumane nazo pompano basi. Sitoko pompano basi. Sugar pompano basi. Peanut butter pompano basi. Pompano ndiwo madalitso amene mulungu waika pompano. Mukapereka mulungu nakudalitsani mudzadye zokoma za dziko lapansi. Ndiye tikunena kuti tulephera ifeyo kumana ni zina zimene mulungu adatiyikira kuti dziko lapansi ana wanga akachita mawu anga azidzakumana nzabwino izi. Tuzilephera zimenezo kumana nazo malingana ni chimene tikufesa. Sili kufesa chiyero pa gawo la maperekedwe. Ayi. Ndiye tupochana nazo madalitso ena amene mulungu adatiyikira. Adatidalitsa kale ndipo mulungu adatiyikira kale zabwino. Koma malingana nchimene inu ndine tuchite pagawo ili mulungu alusankha kuti atibazika yapo zimenezi kufikira natatembenuka mtima nkusintha kaganiziro kawo tiwabwerezeretsa zimenezi. Amen. Ukati usukufesa chiyero pamaso pa mulungu okondedwa chimene ukufesa udzakolola chomwecho. Genesis chapter 3, Adamu ndi Hava atafesa uchimo adakolola zotsatira za chimo. Number 1, ulemero wa mulungu udawachokera pakati pawo. Izo zotsatira chimene adafesa. Ulemero wa mulungu kuchoka pakati pawo. Imene pa Chingerezi ni chitime cha Shakaina, the physical presence of God, idachoka pakati pawo. Chitetezo cha mulungu chidachoka pakati pawo. Zotsatira zakuti adafesa chivundi, ulemero wa mulungu udachoka pakati pawo. Chitetezo cha mulungu chidachoka pakati pawo. Zabwino zimene mulungu adawayikira kuti zikupezani muli chete zidalephera kuwapeza. Adakamba kudzifunira wokha. Akuluakulu pali zinthu zina zimene mulungu akudikira inu ndine tigwe mu principle iyi tichite zimene mawu mulungu amanena. Mbali yathu yochita mawu mulungu, mbali nayo nye mulungu yokutipatsa zimene adalonjezazo. Haleluya. Mulungu wakozekera kuitenga business yanu kuipititsa to the other levels. Wakozekera mulungu kuitenga business kuipititsa kwa kuya. Koma mulungu mwina umalephera nkono ri kodi ngati aulephera gawo ili level yake iyi tikamtenga nkumpititsa yapo amene. Sadzanena za kuti mulungu ndani tiye tibamuleke nangali lipo. Wakozeka mulungu kutipatsa promotion koma kodi tikuchita chiyani ndi pamene tilipa.
akula kuponya mukira tilipa tikuchira chiyani chifukwa ngati ukupereka modabwitsa apo lilipa mulungu amati tiye upita level ina amen chonde akuluakulu gawo ili Satana limene alutsekera madalitso a anthu dziko lapansi ili chifukwa madziwo ndi kiyo tsakula madalitso a anthu ndi akutseka musapereka udzezoti sakuone chifukwa ife ni Satana tidasiyana chimenecho inu ndine ngati wanthu maso athu adathala lero sitiona nawo zamawali moti inu ndine mawa kuti kubala chani situdziwa koma Satana kachisomo kamene adalandirako nkonene kuti mulunguyo ngakhala akapsa koma adampatsa zodziwa ko zimene mawa zichitike zatsogola munthu ndi amaliona tsogolo lije kulizo kudasa kumane nazo munthu izo zimene Yesu aziona munthu uyo koma Satana aziona kudasa kumane nazo izo ndichite izi lero moti ine akuluakulu ndimati kumwambaku tidadzakhala ndi chisomo choti adzationetse video Makopala wabwera tidakukozera izo kudziko lapansi taziona inuyo nkumaona kuti okay banja labwino ntchito business chikhristu chabwino kumaziona ndena anena kuti zimenezi sudazione chifukwa cha moyo uwu nkukuonetsanso izo machitazo tikalira kuopsa akuluakulu tikalira kuopsa haleluya ndibwereze mawu yawo chimo lililonse limene muluchite chimene mulufesa lero chimachulukana tili mbanja anthufe ana wathu amaona lifestyle yomwe tikhala ngati lifestyle yathu tikudzala yosaperekayi mbanja ilili zidzatengera chisomo kuti wana abanja ili adzachoke mchimenechi chifukwa tiufesa zili ngati banja limene likati lajasima lajela bodza zili ngati banja limene likati lajasima ndauli mbodza lajetsa nese tilinawo mabanja amene mudziwa mdziko muno banja licholoti mayi akudziwa kuti ndilibe lokoufa bwa mbale koma nkumatsimikizika mtima uza mtsikana wawo teleka safuria pamoto alibe lokoufa koma kuti teleka safuria pamoto isha udalira pita ku nyumba iyo ukauze kuti akandila kale bwangu pelera boti ilimbe simayo ndi mwapatseko boti ikalimbe simayo mwana uja utumidwa uja chizilowa maganizo kuti moyo uno kuti udye koma nkhani yake ni cha bodza mbewu chimene mukufesa basi chimene mukufesa ngati banjalo kuperekako sikufesedwa mbanjamo palibe chimene mabanga ana okula mbanja ili kuchali chazibwera kusanda azibwera kukalasa azibwera koma chimene banjalo mdakhazikika pa gawo ili anadzenda mchiticho chimenecho ndi mmene mpingo wa Ambuye lero luvula zidwira khani yake ni chimene kholo la fesa wana outside chimenecho ndibwereze zimene mukuchita inuyo zimakhudza gulu tipereke chitsanzo ichi mundilezera mtima ndikungufuna ndifotokozere kuti mudziwe kuti chimene ineyo ndiufesa lero chukhudza wana chukhudza banja chukhudza gulu lina chimo silikhudza wewe wekha limakhudza wanthu wena maganizo mwanumo mutamuona mtsikana wina maganizo mwanumo mumuone mtsikana wina amene wachimwitsidwa koma mnyamata wamukana maganizo mwa Mulungu mupanga mtsikana amene yoyo kulibe kwa kuti mupange maganizo mwathumu mwamupanga mwamuona good lachitikali wafesa chimo endi chimo ili silikudze yekhayi ayi mbali yoyamba ikhudze yeyi yakuti akati wakachira mtsikana uyu asanduka mayi wa mwana mmodzi koma wopanda bambo now kuti adzapeze
banja mtsikanayu adzakhala paganyu ntchito yofotokozera mnyamata aliyense odzamufusira zamene mwana uyu adabwerera. That's how tchimo operates. Ndipo izi sizithera mwana yekhayo, amene sizithera ye mwana yemwe yakhudzidwa zimenezi. Abusa akhudzidwa mwanjira yanji? Veterani. Mwana uyu loko atadzapita ku sukulu nkuphunzira nkumapita kumudzi pa chigalimoto chopuma chabwino cha town, koma kumudzi kwakafunsana ndi ndani akutsika chigalimotoyo. Ayi mwana wa mele uchopa chile ndikuti chitonso ichichi na bwana alutsika ndi galimoto, koma potengera chimene mayi wawo adafesa alupindula ku chimene mayi wawo adafesacho. Haleluya. Akuluakulu chimene inu ndine tufesa sichikhudza ife tokha, chimakhudza anthu ena. Mbewu imene mubzala mnyumba mwanu pankhani loko yoperekayi mulubzala chiyani? Ndipo tili nawo mabanja yomakambirana zoyipa zopereka wanakutani mnyumbamo akumva. Bambo mayi uchoka kuchali chomakambirana upereka akuso inu si zinthu zimenezi. Ayi upereka aku kuti ndiyati kamapereka nkumkamba zambiri negativity yakupereka wana chimene chankumava without knowing kuti mukubzalayo ni chani? Mbewu. Ndi mbewu imene pamawa ikula mbewu imene. Chimo si kudzenu lokha limakhudza anthu ena. Gawo 3. Chimo limakupangitsa kuti usemphane ndi zinthu zabwino zimene Mulungu adakukonzera. Gawo 3 laphunziroli pamene kupita kumapero. Tatsandi 5 minutes ndiye chita changu. Akuluakulu chimene mukufesa chipangitsa kuti mukumane kapena musemphane chimene Mulungu adakukonzerani. Tisadamusiye mtsikana uja tidakali naye mumurenga amene uja ndiye kuti tiyelekeze mnyamata wina kwina amamudziwa mtsikana ayi adakalibe mwana obwera mjira iyi. Ndiye aonenero ndidaona mtsikana kwakuti nthawi yange yoti ndikhoza kwatira dasanafike ndipite tsopano kumudzi kwawo kwa mtsikana uja ndikamufusire zakuti ndikhoza kukhala naye pabanja. Kupita kumudzi kuja kufusa nkuva kuti mtsikana mufunayo alikale ndi mwana kwa mabambo kulibe mnyamata nkumatani kumabwerera. Chimo limakupambanitsa kukusemphanitsa zimene Mulungu adakukonzerani. Chimene mukufesa lero pankhani yakupereka zikukumanitsani ndi chimene Mulungu adakukonzerani kapena zikusempheretsani ndi chimene Mulungu adakukonzerani malingana ni mbewu imene mukubzala. Tikolola chimenecho. Mulungu atatikomera mtima natidalitsa. Ndipo kuti tikhoza kukhala nacho chikumbumtima ndikubzala mbewu yanji kubanja langa, ndikubzala mbewu yanji pa moyo wanga, ndikubzala mbewu yanji pa ana wanga. Kodi mbewu imene ndikubzalayo impact yake kutsogolo ikhala yotani? Kodi impact yake pa banja langa ikhala yotani? Ndikuti ngati wena tilikale mchimenecho kuti mbewu imene tidabzala kale pano patuona zotsatira imeneyo. Ambuye Yesu ali pa mpando okhululukira kunena Ambuye nditasokera ndabwerera ndadziwa kuti umenewo ndi ocha uchimo. Ambuye Yesu alokoze kutibwezereza tibwerera sopa chisomo chake. Kupereka ni njira imene mjerekeza uchotsera wanthu pa madalitso a Mulungu. Kaganizireni tilipa ati pagawo ilili lero timayala maziko mawa tinyamuka tizipita. Maziko yathu tawayala pakuti chimene mulufesa lero mawa mudzarula. Ndipo wena sitiruta mawa ena turuta lero pa chimene chidafesedwa kale. Koma ngati muli mchimenecho Ambuye Yesu ali pa mpando okhululukira kunena tazindikira gawo ili Ambuye tasemphana ndi zambiri zimene ndatikonzera. Ndakozeka kubwereranso ngati banja, ndakozeka kubwereranso ngati munthu, ndakozeka kubwereranso ngati mpingo. Tibwerere pa mawu anu Ambuye kuti madalitso athuwo tiwapange likremu chifukwa adachoka koma Mulungu amansunga kuti ukabwerera ndikutaniso ndikupatsa. Haleluya. Chisomo chikhale nanu kufika na mawa mmawa pamene tikhala tili kunyamuka lero loti mayala maziko ake amenewo chimene mukufesa chili zotsatira zake pa gawo la maperekedwe. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of MSONKHAMANJA CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching,
Keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.